Yn gynharach eleni, fe ddathlodd un o'n arwyr ni yma yng Nghymru, Meic i benblwydd yn 70 mlwydd oed. Mae'r canwr gyfansoddwr toreithiog o Sir Benfro di bod yn diddanu cynulleidfaoedd dros Gymru a thu hwnt ers hanner canrif a mwy, hefo'i feledu pwerus i ganeuon serch swynol a'i blues cyffroes. A dyma gyfle rwan i fwynhau detholiad o'i waith mewn cyngor stiwdio arbennig a recordiodd ychydig yn ôl. Cawn glywed hefyd gan ffrindiau ac edmygwyr am gyfraniad unigryw y swynwr o solfa i gerddoriaeth gyfoes yma yng Nghymru. A draws y dyffryn, ni glywaf graw gyfran. Mofi'n ifanc, mi losgir yn y tan. Mae'r erir uwch fy men yn hofran yn y gwynt. Gwaed yn cledu, mae'r olaeth ddaw ynghynt. Mae'r olaeth ddaw ynghynt, oes ma'n erir. A chlomen ddof, ond ma'n y drais. Cham cyn go. 1968 oedd hi pan nes i gyfarfod Meic am y tro cyntaf. Mi ddoth y dyn rhyfedd yma. Oedd eisoes wedi gwneud enw iddo ei hun efo'i record hir Outlander. Fe ddoth o draw i Gymru o Lundain ac oedd Ruth Price gynhyrchydd yn adran adloniant ysgafn y BBC ar y pryd. Wedi weld o ac yn awyddus iawn i'w ddefnyddio fo. A mi oedd ganddo fo gan The Eagle and the Dove. A mi esboniodd o, mae can brotest oedd hi, can am Vietnam, yr eryr a'r golomen. Ac oedd Ruth eisiau ddochannu hi ar disg yr awn, felly eisi ati i'w chyfieithu hi a mi ddoth yr eryr a'r golomen allan o'r cyfarfyddiad cyntaf hwnnw. A ddisgrif ysgol, doedd gen i ddim mae'n wir. Yn disgais o armod am bywyd yna'r gwir. Sneb yn malio dim, ond sefyll ar ei draed. Ac eto yn Vietnam, mae'r bwled bedd ar gwaed. Bwled bedd ar gwaed, oes ma'n eryr. Chlomen ddo, ma'n a drais. Cham cyn co. Diwleidydd dwl, yn dy wely pli. Ond i allu teimlo'r hyn a deimles i. Dim gyda siarad bag, gallu di nid y cam yn llai. Ac arna ti a thebyg gyfaill, mae y bai. Gyfaill mae y bai, oes ma'n eryr. Chlomen ddo, ma'n a drais. A cham cyn co. Dwi'n credu mae ar y teledu a fi'n Sir Fôn yn gwelys i Meic am y tro cyntaf ar raglen heddiw. A Meic mewn hetgoboi fawrddi a sbectolfi a chlogyn. Doeddwn i roed dwi'n gweld dim byd tebyg o'r blaen, ond na chlywed dim byd tebyg yn y Gymraeg. Wel, fi'n cofio clywed EP Meic Stevens am y tro cyntaf, ac o'n i jyst yn meddwl, mae e'n wych. Y geiriau, y tôn, a'r y ffordd oedd yn chwarae gitar, oedd y tri peth yn plethu. Ac o'n i'n lico Joan Baez ar y pryd, ac yn sort of lico Bob Dylan, ond o'n i'n meddwl bod Meic yn gallu canu'n well na Bob Dylan. Mae'r blodau yn yr ardd, o'r ardd. Mae rosyn ger drws, mor dlws. O nid yw'r blodau'n tyfu nawr mewn tir o dan y creigiau mawr. Dŵr aer sy'n cysgu yn Cwm Celyn. Dŵr aer sy'n cysgu yn Rewelyn. O'r holl gynion protest Cymraeg sa chdi'n gofyn i bobl. Dwi'n meddwl o posib yr enwoca fedi Tryweryn. A beth sy'n glyfar amdano fo ydi, diolch yn dywynab, diolch yn sgrechan o Tryweryn yn anghywir. Ond mae'n deud y pwynt lle, a mae'n adlewyrchu'r tristwch yn y digwyddiad. Pysgod yn y llyn, yn wyn.
o dan y creigiau mawr. Mae e fel baledwr, fel yr hen baledwr o'r hen dyddiau. Mae ddim yn mynd i'r protests, ond mae'n edrych ar y protest ac mae'n sgwennu barddoni am beth sy'n digwydd. Wel, mae'r blodyn dyfinal a mae'r dail yn cwmpo lawr. Mae'r bobl wedi mynd. Mae'r blodau ar y llawr. Dŵr oer sy'n cysgu yn Cwm Celyn. Mae'n syndod mor boblogaidd a pherthnasol ydy canu mewn un ffordd heddiw, oherwydd bod chydig iawn o ganu o'r galon o ganu protest sydd yn bodoli. Bod ni'n byw mewn oes lle dyw awyr, mae digon o angen gwneud hynny, am ryw reswm dio ddim yn digwydd. Felly efallai bod pobl yn edrych yn ôl ac yn gweld esiampl yng nghanu Meic, bod na le i ni sefyll a chanu a chwino a gofyn am well. Gen i'r dydd gan ar lannau'r merddwr. Gwynfryn troed y meirw lan o'r bedd. Sneb i weld y wawr ar draeth yn obaith. Neb i weld y wawr yn nŵr y llyn. I lothwr llwyd sy'n troedio'r gwymon, lle bydd Llanwgyn. Casgwr ein cysgodion, rhaid llygad oer y gwyn. Rhaid llygad oer y gwyn. Rhywsyd neu gilydd oedd Meic yn tŷ ni, gyda Meleri Mair o'r diliau, ac y syniad yma bod ni'n mynd i ffurfio rhyw fath o undod. Ddigwyddodd hynna ddim, ond fe wnaethon ni sgwennu un gan efo'n gilydd, a'r gan hwnnw oedd traeth ano'n baith. Swyn y don da ochen neidiau'r briodas. Newyn yn ei groth am mewyn gwyn. Fistiw can y madael, can y grian, can y grw. Rondewch ar meirch y môr, deffro cwsg y bro. Ma' nhw'n deffro cwsg y bro. Daw y dydd i'r gwylwyr ar y glannau. Daw pob offrwm nôl yn lan o'r dyw. Does dim cyfoeth arian ar y traethau. Dim ond olion traed sydd yn y clai. Mae caneuon serch Meic yn unigryw iawn. Nid yn unig maen nhw yn ganeuon cariad, ond mae yna hiraeth mawr yn perthyn iddyn nhw. Hiraeth, does neb arall wedi gallu cyfansoddi caneuon tebyg yn y Gymraeg. Nid wyf am wyn dy gisan di, i fednaf o boen a thristwch. Sut ferch wyt ti sy'n canu a tai, goleini a thywyllwch. Mynd aw naf ar daith i'r ser, tri yr hael mewn law. Ond do yn ôl, rhyw ddydd yn ôl, a chafafael yn dy law. I ti fynd, wyt gyda fi, fy deimla'n las fy si. Yn peri fod da grau hall,
disgyn ar fy nghryd. Mynd a wnaf ar daith i'r sedd, tri yr hael mewn law. Ond o yn ôl, ryw ddydd yn ôl, a chafafael yn dy law. Di Meic ddim ofn canu'n syml. Yn aml, mae'r neges neu'r emosiwn yn dod yn gyntaf, a wedyn cyfrwng yn unig ydy'r gan. A felly, dio ddim yn treulio gormod o amser yn gymlethu'r caneuon. Maen nhw'n syml a thrwy hynna. Maen nhw'n gynnion gonast a gyfeilgar, wrth gwrs, ac yn fyddol wyrdd. Ond os wyt am dy gar i fi, mae pris merch yn ddryd. Mynd a wnaf ar daith i'r sedd, tri'r hael mewn law. Ond o fy nôl, ryw ddydd yn ôl, a chafafael yn dy law. A chafafael yn dy law. Pawb ar y cae, yn Aberdagleddau, oer ac yn lib, yn y gwynt a'r glaw man. Llysgodd y llynges, i ffwrdd fel cysgodion, a'r cefnfor mawr o'i blaen. Daeth neb yn ôl i adrodd yr hanes, neb ond y gwynt ganodd ei gan. Dim ond gwylanod a llygad y gelyn, a welodd y morwyr llosgi mewn tan. Wel, y ganeuon sy'n apelio ata i fel perfformiwr unigol yn chwarae gitar yn aml yw caneuon sydd yn eitha dawel a eitha syml wedi torri nôl fel yna. So pethau fel daeth neb yn ôl sy'n dweud stori diddorol iawn, lle mae dych chi hanes o'r ail ryfel byd, ond mae'r teimlad a'r ystyr yn y gan mor drist a mae'r sgwennu mor dda bod e'n gweithio'n hynod o dda gyda'r just y gitar llais. Mae'n gan pwerus iawn mae peth eitha hamddenol o dawel yw e. Dim ond gwylanod, llygad y gelyn, welodd mor wir, llosgi mewn tan. Yng nghanol y môr, daeth y daran a'r fflamau, torpidos gwyllt, rithro trwy'r dŵr, a thrist oedd y llafa, cyfrwys mewn tywyllwch. Thrist oedd y byd, mewn rhyfel a'i stŵr. Daeth neb yn ôl i adrodd yr hanes, neb ond y gwynt ganodd ei gan. Dim ond gwylanod, llygad y gelyn, welodd y mor wir, llosgi mewn tan. Yn y traddodiad yno gan i'r blues neu hyd yn oed y traddodiad Bob Dylan a wedi gythrig yn y blaen o'r hunan gyfeiliant, mae o'n feistr ar ychwanegu a chyfeilio i'w lais drwy offeryn. A felly dim tynnu ar y ddau a'i gwahanu nhw, maen nhw'n dod yn un yn de. Pen ydych chi'n edrych ar Meic Stevens a'i dechneg o chwarae gitar a i blycio fo yn arbennig, mae o'n rhywbeth sy'n dal eich sylw chi yn syth bin. Oedd y gan Dic Penderyn yn enwedig yn un o'r caneuon cyntaf nes i drio i ddysgu ar gitar ac yn pwysleisio y gair trio, achos trio o'n i. Ond mae'n wych, dych chi'n bod, i dechneg o ffordd mae'n mynd o y bennill i'r gitgan. Dic Penderyn, wyt ti'n fwy, y ddies ti'n ifed was. Lawr y Merthyr, roedd yn ddoi, saith tan hanner nos.
mae'n dywyd fel y beth. Dic penderyn, redwch nawr, mae'r merwyr ar dôl. Cotche coch, a gynnu a gwyll, dwi'n seithi bobl ffôl. Pwy sy'n gweithio yn y pod? Pwy sy'n ifed med? Cymru'n bwyta para sych, fel mae'n dywyd fel y beth. Mae Meic yn amlwg yn athrolydd ar y gitar. Mae dyfer gallu dal yn ôl a chwarae pethau eitha syml, ond dal yn effeithiol iawn, a mae hefyd dyfer gallu I chwarae pethau diddorol iawn, eitha cymleth, eitha gloi. Mae dyfer dylanwad blues yna sy'n dod mewn hefyd. Ac hefyd, mae dych chi pethau fel... o'n i'n gwrando I Dic Penderyn gyda, a mae yna cyflwyniad fyna sydd da riff bach ar y gitar sy'n dod o Gogledd Africa, bach o flamenco fyna, so fel dylanwadau eitha eang gyda Meic. Pwy sy'n gweithio yn y pod? Pwy sy'n ifed med? Cymru'n bwyta para sych, mae'n dywyd fel y beth. Dic Penderyn, hwri hwyr, mae'n hedfan dros y bryn. A llawr y carchar, mae'n naw, ar heian ro'n bob glin. Pwy sy'n gweithio yn y bwrdd? A pwy sy'n ifed med? Cymru'n bwyta para sych, mae'n dywyd fel y beth. Nath Meic Dennig o Gymru o Prydain yn 72, ddim mell ar ôl gorffan ELP Gwymon, lle ath o symud I Llydaw. So chi gallu dweud I Dennig o'r holl bwrlwm, neu'r holl gwellgofrwydd oedd yn digwydd yn ei fywyd ar y pryd. Rws a Michel, Gres yn yr awel, ond mae'r Gwanwyn yn troi i'r ar. Yr awel y bore, arog y coffi, nôl i'r enw San Michel. Ar y rw San Michel, bar y Chemanwys, a fwn I siwsien, si dych wysau. Braf yn yr hawl, ar y rw San Michel. Braf yn yr hawl, ar y rw San Michel. Rhywbeth I llawer o bobl I'm yn wybod a beth ni'n anghofio yn aml iawn ydy na celf ydy cefndir Meic Stevens. Mae o'n artist ac yn artist o safon hefyd. A mae hynny'n dod yn amlwg iawn yn ei ganeuon o dydy. Mae o'n peintio darluniau yn ei ganeuon. Rw San Michel yn enghraifft wych o sut mae'r gan yn dod yn fyw, mae'n llawn lluniau. O'r caffes byth yn galw, yn y nos ar y rw San Michel. Drwy'r ffenestri fe ddaw, golau melyn o'r de. Stem bacwn I frecwast, gwyn yn ei le. Gyda thorth dwym o siop, pa bydd gor yn y dre. Braf I byw ar y rw San Michel. Dwi'n cofio yn yn arddegau bod yn flin iawn efo'r Cymru dosbarth canol ma o'n i'n teimlo oedd wedi hijacio Llydaw mewn ffordd. Ond na ryw stigma o'n i'n teimlo o gwmpas mynd arwylio I Llydaw. Ac oedd caneuon Meic Stevens yn rhyw fath o ddoddion I hynny I mi'n bersonol. Yn gwrth-ddeud hynny I gyd. Oedd na ryw deimlad crwydrol, meddwol yn ei ganeuon o am Llydaw. Ac wedi'r cyfan fo, oedd y cynta i'n haddysgu ni llawer ohono ni miloedd o Gymru am y ffesd nos.
ar y rŵ San Michel, ryfedd o dawelad, yn araf allon ceg o air, sy'n chwerthu'n wrth ddawnsio i canu y Cymro, heb wybod i'n gair o Gymraeg ar y rŵ San Michel, bar Cheminwys, yfwn ni sydd ych bwysyn, rafyn yr haf ar y rŵ San Michel, ie mae'n rafyn yr haf ar y rŵ San Michel. Beth anhygoel am pryd nath o symud i Llydaw? Nath o symleiddio i fywyd o yn anhygoel. Oedd o wedi bod yn byw yn Llundain yn y goleuadau mawr. Oedd o wedi bod yn byw yn Gaerdydd, yn dinas oedd yn tyfu, ac o'n andros bwrlwm. A wedyn oedd wedi symud i ganolunlla yn Llydaw. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod oedd o wedi cael y dylanwad gwerinol yna. Dwarna ni, mysgod yn y bore. Dwarna ni, cychod wrth y cae. Dwarna ni, heddiw ar ei ore. Dwarna ni, yn yr hael, cychod wrth y cae. Ombad sbinio strymian taro, gyda'r hwyl yn dwarna ni. Wrth yr eglwys ro'n i'n dawnsio mewn ffes nos yn dwarna ni. Dwarna ni, ysgod yn y bore. Dwarna ni, cychod wrth y cae. Dwarna ni, heddiw ar ei ore. Dwarna ni, yn yn hael, cychod wrth y cae. Ewn i nhw cyn mo hir, dros y môr i dwarna ni. Gerddon ni twisted oedd cil, hel y mŵl yn dwarna ni. Dwarna ni, bysgod yn y bore. Dwarna ni, cychod wrth y cae. Dwarna ni, heddiw ar ei ore. Dwarna ni, yn yr haf, cychod wrth y cae. Dwi'n mwynhau yr ochr ysgawn i Meic hefyd. Dwi'n mwynhau dwarna ni. Felly mae'r peth peryglus gwallgof yma yn rhan o'r apel brawychus Meic weithiau. Rwy'n byth yn gwybod yn union beth sydd yn mynd i ddod nag ydy. Mi oedd gwreiddiau yn bwysig iawn i Meic Stevens. Bywyd y wlad yn bwysig iddo fo. Ond mi oedd o hefyd, a dyma'r ddeuoliaeth yn ei bersonoliaeth, mi oedd o hefyd yn hogyn y ddinas. Rlasiwr goler wawr, dociau llwyd Gaerdydd, o'r agos mai yr awr i hwylio. Wyle'r llong paratoi, brysio mae'r holl llongwyr, clew sŵn y gadwyn dir. Mae'r angon yn codi, ond rwy'n mynd i hel y ffortiwn dros y môr i America. Hiraeth bydd gyda fi, farwel i wlad y gan. Farwel i wlad y gan. Oedd yn hoffi Caerdydd yn fawr iawn, oedd yn hoffi crwydro'r ddinas, ac oedd y ddinas yn dylanwad mawr arno fo. Yn cas mewn ffordd o fynd, anodd i esbonio, taro mai fy ngalon, yn drymach na chwyderw. Ond rwy'n mynd i hel fy ffortiwn dros y môr i America. Hiraeth byddwch gyda fi, farwel i wlad y gan. O
farwel I wlad y gan. Ar y thrydydd dydd, dysgunodd y stormydd, roedd gwyneb gwyrdd y dŵr, mor uchel ar mynyddoedd, sgrechenwydd y gwynt, dechreuodd y daran, wel corcyn oedd ein llong, yn rwbwyd chwyrdd yr aber, ond rwy'n mynd I hel fy ffortiwn dros y môr I America. Hiraeth bydd gyda fi, farwel I wlad y gan, farwel I wlad y gan. Dyna'r peth od yn der, bod ni'n dau yn dod o'n broedd gwledig felly a bod ni'n gyfarfod yn y ddinas. Mae can Victor Parker yn mynd â fi nôl i'r Quebec, tafarn y Quebec. Ac bydda Vic Parker yn chwarae gitar yno ac rhywun arall yn cyfeirio'r mandolin os dwi'n cofio'n iawn. Ac aml iawn I noson fydden ni'n mynd lawr i'r Quebec ac yn cyfarfod Meic yma ac yn gwrando ar y canu yma. Wrth gwrs oedd yn cysylltu a holl draddodiad yma o ganu blues a jazz. Ser yn wybydd yn y gornel, mewn ffwndwr yn y bar. Dyma chwedl Uncle Victor, gwyn ar yr un gitar. Wedyn byw yn lawd yn sgwer, o bore wedyn crwydro'r dre, bob cymeriad yn adnabod e. O ie, o ie, o ie. Gwyn a mwg a merched drwg. O ie, o ie, o ie. Gwen mawr o dan yr hen heddi, a ffeindio cwrw mwyn. Bysedd hir yn pig o'r tanau, wel Victor yn creu swyn. Awn heno i'r Quebec I weld y dyn, ar un gitar, ar ei benglin. Uncle Victor yn goleuo'r sîn. O ie, o ie, o ie. Gwyn a mwg a merched drwg. O ie, o ie, o ie. Mae'r blues yn ddylanwad amlwg iawn ar Meic. Yn amlwg yn person ifanc yn tyfynu ar ôl yr rhyfel. Dyna sa'ch ti wedi bod yn glwad, sa'ch ti'n tiwnio mewn i'r longwave radio. Un prynawn ar ben I hun. Yn amlwg, yn docio Gaerdydd oedd gen ti'r morwyr yn cyrraedd hefo'r recordiau sengl saith modfa newydd o America a'r holl stwff blues yma. Hefyd, y grwpiau'n chwarae yn yr bars rough. Jazz o'r dwyrain, swing o'r de, meistro di o Tiger Bay. Ie, o ie, o ie. Gwyn a mwg a merched drwg. O ie, o ie, o ie. Ser yn wyb oedd yn y gornel, mewn ffwndwr yn y bar. I mi fel cyfansoddwr mae poblogrwydd gwaith Meic Stevens yn profi nad oes rhaid I chdi sgwennu mewn rhyw ffordd drwy'r amser. Mae sgwennu am beth bynnag sy'n dysbrydoli di ar y funud yn ddilys. Fedar o fod yn gychod wrth y cei, yn wleidyddiaeth, neu yn rhywbeth sy'n dod yn ddyfn o dy gefndir di, o dy brofiad di. Mae Meic yn aml yn sgwennu amdan I wreiddiau pethau sydd I siapio fo fel person, fatha y ferch o'r ffatri wlân. Dim ond merch o'r ffatri wlân,
sylwi dim ar y byd mawr oddi allan. Roedd ei gwell mor ddi a thrws, fel rhyw breuddwyd rhyfedd yn fy ngwsg, ond mae'n gwneud gwaith dyn bob dydd am ei chyflog. Rhwng y greiddiau dwfn a'r frwyn, dan y gamlas bach sy'n rithro, mor araf mae'r olyn hen yn troi'r peiriannau. A mae'r dyn yn tanio'r tân, lle mae Jack a'r boes yn golchi'r wlan, ond mae'r gwydd yn dal i wei ar y glannau. Dim ond merch o'r ffatri wlan wrth ei gwaith. Merch o ffatri wlan yn adlewyrchu y llawmagwraeth Meic, sef o gefndir tlawd iawn, bywyd anodd, lot o gollad yn newid o gath o ienni mewn tafarn i ddechrau. Ddim yn lle amlwg i pawb, ond mae ffaith bod mae'n gallu crynoi hynna mewn can 3 munud a hanner jyst yn profi ddawn o. Dyddiau'n dail, jyst cwmpo lawr ar y dŵr sy'n crwydro draw yw'r bore niwlo. Dim ond merch o'r ffatri wlan wrth ei gwaith bob dydd. Un o'r ffefrynnau fi yw bendant ysbryd solfa. Fi'n dwlu canu hwnna. Bydde fi'n gallu chwarae fe ar y peiriant tro ar ôl tro. Mae'n drist, mae'n hiraethu. Mae'n sôn am yr hyn dyddiau, y pethau sydd wedi mynd, y pethau sydd ddim yn dod yn ôl. Dwi'n meddwl bod yn gan bwysig iawn. Bydde'n gallu mynd dros y byd i gyd. Lannau llwng, yr abiau'r drist, lib diferu yn y glaw. Dyddiau glas, dyddiau gynt, yn cof rhaid mynd yn awr. Cofio'r estron sais yn dod i falu'r dyffryn hwn, ys bod yn marw. Ysbryd solfa'n galw nawr, ei dolydd sydd dan troed y cawr, a'i choed mewn carchar. Mae yna elfennau, wrth gwrs, cryf iawn o hiraeth yng nghanu Meic hiraeth am y tirlun yna, am ei fro, am ffordd o fyw, ac am gymdeithas sydd ddim yn bod ddim mwy. Yn brych o dagre fel y gwlydd, yn sgrechrwy lan clyw ei llais. Llongau hwylion hwyr, brydorion mynd y maith. Dieithriad sydd yn dwyn y cwm, mewn cadwyn yr dyffryn, mae yn marw. Ysbryd solfa'n galw nawr, ei dolydd sydd dan troed y cawr, a'i choed mewn carchar. Dio byth yn sentimental, dwi'n yn credu bod o byth yn mynd yn sentiment gyda fo'n de. Mae nhw'n dal i fod yn ganeuon sydd yn gallu brifo ac mae'n amdeimlad cryf yn nhw. Mae nhw'n bwerus iawn, bod nhw'n hiraethus. Yn gwair mi cysgau gyda hi, mi daflau'r dagre nôl i'r môr. Iei, tonau gwyrdd y lli, cymdeithas wedi boddi'n llwyr, breuddwyd gwallgof, diw a hwyr, yn dyffryn solfa. Ysbryd solfa'n galw nawr, dolydd sydd yn troi cawr, a'i choed mewn carchar.
Erwan, cyn a fo, wedi croesi'r afon, yn hafan tir na nhw, mae'n yfed nawr. Erwan, cyn a fo, un ffrind o'r daw, glad i llwybrau tywyll, sy'n gwle'r waw. Dwi wedi croesi'r dŵr, i wlad y dath a'r byddar, gyrru lawr y lôn, y fiesti o'r blaen. Barod wedi'r hun lle, un i'r ffes nos ola, fydd yn dawnsio na yfed, gyda'r ffrindiau wrth y tân. Un o'r ffefrynnau yn bendant yw Erwan, achos oedd e wedi dod nôl o Llydaw, ac o'n i ddim wedi gweld e am blynyddoedd, really. Ac i glywed y gan yna, sôn am hen ffrind, colli hen ffrind, o'n i'n meddwl bod yn gan wych, gan wych. Y dôn, y geiriau, ac y teimlad. Oedd Meic yn canu fe deimladwy, ac ni canu fe gyda fe ar y llwyfan, ni wastad eisiau torri lawr, ac oedd e hefyd. Cam gwrdd i hwn di'r bel, mewn breuddwydion. Dwi wedi croesi'r dŵr, i wlad y dath a'r byddar, gyrru lawr y lôn, lle fiesti o'r blaen. Barod wedi'r hun llef, fynd i'r ffes nos ola, fydd yn dawnsio mwy na yfed, gyda'r ffrindiau wrth y tân. Erwan, cyn a fo, Môr o gariad, Rêl Cymru iawn yn hoff gan serch ni, ac mae'n sôn am golli cariad, mi fysa. Ond dwi'n meddwl mae mor gyfarwydd erbyn hyn, weithiau da ni ddim yn gwerthfawrogi y crefftio geiriau go iawn sydd ynddi hi. Eistedd yma, unig, ben fy hun, hyn o stil, mynydd, i hylbi'r byd, ond mae'r nos yn ffoi, fel mae'r byd yn troi, fel y môr o gariad ar oddais i ti. Petawn i'n medru sgwennu can serch cystal a Môr o Gariad, os o'n i'n gwneud hynny a wedyn yn reteirio de. Sdim byd yma, hyn o, jyst adrais cariad mawr, ac yn gwydre gweigion yr llaw, ac i gwpla'r llun yn y fatel gwaddod gwyn, gwaddod y môr o gariad ar oddais i ti. I mi mae'n gan sydd yn deud popeth ac hynny mewn ffordd deimladwy yn dyner yr alaw yn berffaith a'r perfformiad, y llais hudolus yma sydd gyda fo, a'r galon glwyfus yma. Mae'n glasur o gan.
Byddwn ni ar dan. Sdim ar ôl sy'n oedd ail ddinas. Wel sy'n oedd mor llawn atgofion fydd amdan hi i serch ei dawn. Serch hynny mae'n rhaid byw ymuno efo hwyl y crew. Sich yw'r môr o gariad ar oddais i ti. Sich yw'r môr o gariad ar oddais i ti. Diolch. Dwi'n meddwl yr teimgad fwyaf sa'ch chi gallu rhoi i Meic ydi mynd efo i gwyl gig 100% a deithio dwi'n meddwl heb chdi Meic sa 90% o grwpio mae ddim yna. Dwi'n meddwl sa 90% o neb yna. Mae'r ddylanwad mor fawr yn hynna. Dwi'n meddwl bydden nhw'n rhan o'n traddodiad ni. A dwi'n meddwl bod Meic Stevens yn fwy na perfformiwr ag artist erbyn hyn. Mae wedi dod yn ffigwr chwedlonol. A iawn di hynny. Mae stwff o yn mynd i fod efo ni am byth. Gath i yn wared traf am bob nos. Shake and rock and roll ar yr ein gitar. Tafan yn llawn y mwg a stŵr. Neb yn cymryd sylw wrth y bar. Bob nos mae'n mynd i'r ffair. Seren y dafar New Catherine Meic. Deli bach gwyn o dan y star. Bebop-a-lula o deli nai. Yeah! Bebop-a-lula o deli nai. Rawins y ddinas yn y cwr. Wel, y peth yw gyda Meic, mae e'n gallu gwneud lot o pethau yn dda. Piti bod e ddim wedi cael sort of asiant neu manager da i fynd â fe dros y byd, ond Meic yw Meic, a mae e'n anodd i sort of cael e mewn un lle weithiau. Dod i weld cathau rock and roll. Bob nos mae'n mynd i'r ffair. Seren y dafan yw Catherine Meic. Deli bach gwyn o dan y star. Bebop-a-lula o deli nai. Yeah! Bebop-a-lula o deli nai. Cael y byrra un y tri. Mae fe'n anhygoel bod dilyniant mawr gyda Meic dal ac bod e dal yn tyfu a bod pobl yn dal yn ffeindio ei gyddoriaethau hyd heddi ac dwi'n meddwl bod hwnna yn testament i safon y gwaith ac i'r ffaith bod e wedi sgwennu eisiau gymaint o ganeuon anhygoel. Trwy gael y sleigh, cyn plego mewn. Bob nos mae'n mynd i'r ffair. Seren y dafan New Catherine Meic. Telyn bach gwyn o dan y star. Bebop-a-lula o deli nai. Yeah! Bebop-a-lula deli nai. Pacio ei gitar mewn ystafell gwell. Rhywun yn dechrau sgubor llaw.
Yes, neb yn gwybod beth sy'n yn ei gwaed. A beth sy'n fflachio drwy ei ben yn awr. Athrolydd, wrth gwrs, gwyllt, office, yn hael iawn, ti ffrindiau ar bawb, ti'n bod. Ystyfnig ac yn fentrus, yn rebel o threddf, ac yn ddyn ar ei delerau hun bob amser. A gweledigaeth Meic yn glir. Dwi'n credu bod yna posib gwiro Meic oddi ar ei weledigaeth a be ei bwriad ei hun. A mae hyn yn rhinwedd pwysig a ffrind. Be-bop-a-lula, a daddy night, yeah! Be-bop-a-lula, daddy night. A fe o'n dweud, ti'n gwybod boi, cwbl yw bywyd nis wel yw just ddo a heddi a fori a dyna ni. Yn fel, o hwnna'n neis, yn dim ond heddiw ddoe a fori yw ein bywyd, fori heddiw ddoe, dyna i gyd. Ddoe sydd wedi mynd a heddiw gwyliau ffrind, hwyrach na ddaw fori fyth i ti. A hwnna'n rhybydd i ni gyd yn ar ryw ystyr i mwynhau yn bywyd. A does a neb wedi mwynhau bywyd yn fwy na Meic Stevens. Dwi'n credu bod ti'n wir i ddweud am Meic Stevens fodd bynnag, lle mae camp, mae'r hemp hefyd.